Nagaihi? Ayun. Asan? Dito. Ayun. Ayan. Dire. Oh, dida. Oh. Halika, be. Halika, dali. Aray, putang ina. Ginoo ko, kalisod mangita og sudan, oy. Kamalit na lang taan eh. Ayan po mga kaidol. Merong maliit. Good size na po yan. Hey. Matapang po. Lumalaban ka. Ouch! Okay. Kuha mga kaidol. Galing. Kukulupog ka pa. 3 down ka na. 3 na kayo. Nanay pa. Igit man ni di, oy. Adi naman. Mga kaidol. May gwa ba? Ay, meron. Bading. Ugwa. Uy. Malaban ka. Anuin mo tayo, ayan mo. Yan. Buhay mahirap. Buhay mahirap, walang ulam. Pero aasin ko rin. Ibilin ta chinilas ta? Ah! Wait lang. Nahirapan ako.